Angin, angin. Budi. Au. Meni. Tengah. Dumun. Jalan, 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 jalan. Dini buka kéweh né dadi pragina, dadi public figure ras. Yén sing tuutang, angsa tabuh. Yén tuutang, nyanan viral. Aget rontos nasi. Yén amoné bo pidabdab Ida Dwagung dini di kauripan dijo buin alih. Ada gé oknum né boya-boya ngaé usap-usap gumi. Koné kang ngajengang lestariang seni budaya ada-ada dini di kauripan. Yén amoné pidabdab Ida sang ngorayak ngorat. Pamekas jani ngicénin pamargi pragina-pragina lawas. Pragina-pragina drama né suba medok pidan. Dugas taun 70, 80 malih kicén pamargi ngaturang ayah masolah ngigel jani dini. Pang sing raos gén ngajegang apa adan nglestariang budaya, raos gén sing ada bukti. Né pragina jani ané bo lingsir-lingsir. Né taun 70 ané nu idup. Mun api tau api téna taun 70 ya sing nu idup, kéngkén ngiting ngomong ngigel. Artiné kan mangkin polih ngayah. Lén ulun yang ngigel ngajak panglingsir-panglingsir drama ané pido-pido. Wéh, uling marang payah di belakang. Wéh, aura. Taksu luar biasa. Kalau macelep ke tongos mapayas lén, baun parfum niku melén. Yén di Bali baun parfum itu melén menurut umur, usia. Yén alit, yén masuk maro TK, SD lah paling maksimal. Tuh bau parfum ni paling banter ya. Kapur barus. Yén to masuk SMP, SMA, ABG lah langsung niki sios. Bau parfumnya pasti keras, menyengat, selak 2 kilo bau. Casablanca, Gatsby, Bulgari, uli luar negeri. Nah, yang sampun lingsir dewasa, tadi ibu niki ring aja, dan dados kénten, bau parfumnya pasti lembut, turun kembali ke alam. Cenana, cempaka, jempiring. Nah, yang sampun lingsir umur 60, 70 tadi pragina drama ring aja. Nika sios, bau parfumnya kembali keras, menyengat, balsem. Minyak angin. Boreh. Apa béné suba kanti umur 80 tahun sing ngidang tuun uling di Bali, buin ngeras. Mangsit. Ditu demen ati, aduh, aduh. Mangkin suksma niki ring sang werat, mangkin niki ring Ngirjik ci. Ci nawang jani dini di Kauripan. Nggih. Ya dah. Dini di Kauripan jani apa adané menyelenggarakan bulan bahasa. Bulan bahasa. Bulan bahasa, ci makanya semangat harus mengikuti itu. Koné ngajakin ngelestarian budaya, apa adané tradisi. Cang belajar bulan bahasa Bali. Pun belajar bahasa Bali, ci? Oh. Nah, né baru kok ya. Sekarang ci bisa bahasa Bali. Ini cang mau nangkil ke Rio. Nangkil ci ke Rio. Ke saji. Bisa ci matur. Bisa lah. Sekarang. Ke Rio cang, oh, saji nggo cicing, Bang. Oh. Seneng lo itu mau duit, seneng lo kena su. Kamu cang ke Rio. Ah, begitu. Kalau cang ke Rio, kung, kung, cang cicing. Kung, kung, kung. Matur cang ring Gus Haji. Nggih. Aduh, Gus Haji, aduh madué asu. Asu aduh ampun madué putra. Ah. Ci asu madué putra. Di griya. Di griya, Bu? Mun cicing Gus Haji to. Cicing Gus Haji. Sangsot temuji. Gus Haji madué cicing, nah. Nah, ada Gus Haji madué asu, cicing Gus Haji. Ida Gus Haji madué asu. Kamu cang ka griya. Oh. Kongkong kena cang kan jadi pasti bu cicing ni kalau asu cang pasti ulah panak ni kita kena cang. Kan cang mau nyalus Gus Haji asu madué putra. Ah, sing mau kejang, sing alus, sing. Nggih. Harus ada memadai melajah, perlu melajah bahasa Bali, ada Iring cang, iring cang sudah ke Jawa. Nggih. Oh, ya coba griya kan meneng jalan itu. Oh, nanya Inggris ya. Oh, nang cang jubir dah. Oh, si jubir. Oh, begitu. Ada yang mau jalan motor. Ah. Mobil lah. Mau taksi dong, udah Gus Haji. Nggih. Aduh, Dut. Tadi ada yang di jalan mobil, Dut. Gigi kuda kok, Bang? Itu nikahnya. Oh, cai matur. Untuk aduh. Mobil untu. Mobil Gus Haji. Eh, dia pengen Gus Haji, dia pengen Gus Haji, dia mau mobil, dia tetap gigi. Dia mau gitu, aduh, si cara kacanya begitu. Nggih. Kacang boleh kuat, negak di lendang di angkul-angkul. Gus Haji lunga, Bu. Oh. Waktu motor. Weng, gitu. Oh. Matur, Bu, kacang. Gus Haji, Gus Haji. Dongkrak tuh, ngeleder tuh. Gus Haji dengan masang dongkrak. Asik. Nah, tuh makanya perlu jadi raga dorong ngajakan budaya, ngelestarian budaya ané ada di Bali, pongkas nih. Panawan iraga sor singgih basa. Sor singgih basa, alus bisa. Singgih, alus mider, alus sor. Oh, perlu nih, bulan bahasa. Saja. Program undangnya Bapak perlu. Ya, ini malu, Pak. Hari Kamis harus mabusana adat Bali, bahasa Bali. Cang jumah dengan peraturan. Nggih. Setiap hari Kamis pokoknya keluarga cang jumah, panak cang, kurenan cang, mantun cang, onyang harus mabasa Bali. Yén sing mabasa Bali, magena 100 kali. Mau besik ngomong bahasa Indonesia, bahasa Inggris, 100 kali. 100 kali. Gitu. Setiap hari Kamis tuh. Oh. Awak ci sangkal hari Kamis. Jadi ada? Cang hari Kamis sing jumah. Ci sing kena-kena tuh. Yang kena jangan itu cang, kamu sing malu tuh. Apa? Wih, itu waktu. Nggih, nggih. Pamargan Gusti Patih. Cuk. Tani Gusti Patih. Nah, ini kan encol gitu dari pulang sana. Apa yang rasanya tadi itu? Iya, iya. Nugroho, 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 Gusti Patih. Tebang di maka dina ci kena ci liang. Nggih, nggih. Liang maka kena ni, kena, kena. Pun Bang Dino nunas ni. Oh, gitu. Nggih. Pasang ci kena ci. Ini memang bahaya. Sampun wis mabaya, mas lungsuran. Ah, lunas lungsur. Tuh, kan kena cai. Keberebahan bumi sing kain ci kena. Wah, ini Gusti Patih malu ya. Yén ngurusin jagat, ngayunin jagat, ngayunin napi luir panjak niku ten tiang madué urus. Sampun wénten madué urus niku Ida Sang Prabu sané ngayunin. Ida kanti ci ngorin bener, bener suba nawang, bener ngiring Ida Dwaga Ngincir, ampun. Ida patut udah jagat. Ampun, uning lo. Kéwanten keberebahan jagat buka jani tawang cai. Keberebahan napi nih? Cai ci rasa ngerasang tuh. Nah, toleh ngenehang bener jani. Panjak-panjak ci dini rasa mertane ada nyuang. Sing celep-celep pepira kata kowe ngilang makejang sekadang lah apa. Yén mau monto panjak makejang api malih kirang. Patut ngajeng sampun, nunas sampun. Ah, ané kéto-kéto nyidang ci nolih. Nih. Kéwala ané sangsara, ané sayah, né sing madaar-daar, taén ci ngenehang to. Taén to ci. Aduh, nyamon. Adi bener, adi mesti utang. Ini, aduh. Ya. Nih, nih, nih. Yén sing mula gegodan, sing kekéné, banyak bener katakan ci. Aduh, sami. Minab ibu nunas ibu. Ya, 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 Gusti Patih. Ring carik, mangkin ring carik. Yén dija kadén penangkan, ya, kénkén. Dingeh cai ada pekong petani né. Orang sami pun beliau. Pikul, pelang sangit, dicari. Itu beraos bener mara, rasa ada nak nyuang, pakardin, nyama-nyama anci makejang. Ci ngelah carik kejang ci. Cang cuma sing ngelah carik, ngelah lengan, lengan, cek magaé, cek lemah peteng, dok, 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 magaé, cek sing ngidang aé kritik, cang masih. Kéwala, disubané lantas, Ida Sang Prabu. Gering ini kok kéné Ida ngayun nih. Suba lantas nyangkepang bebaosan ngiring Ida Hyang Martayati. Ida Bhagawanta ngiring. Ida lantas putusan patut jani Ida Sang Prabu nglarang upakara. Oh, sané ring Balé Banjar, sané Majajahit nika. Nggih. Mangkin pun, sané Majajahit teng ayah ring Balé Banjar niku, pacang yang karya niku. Dong, dong, tiang kadén ci panjak-panjak ngayah to. Cik pada mana titiang niku pacang adol niku tu. Ada manten kadén ci. Oh. Nang ci bisnis no tak ci. Oke, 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 kayu di pelungguh Gusti. Né jani. Nggih. Ulengang keneh ci jani. Nggih. Betawang ci boréng bapa cai kéné unduk bumi kaprebahané yén kekelin ija kagodané bapa sing bonéh nawang to. Nggih. Lan jani upah ayu buminé. Oh. Menjalaran ban ngrawat sahananing mala letah. Ring segara nunas pamuketian. Posisi jani raga nangun yadnya, oh, pang nyak sida pura gering rupa ke pang nyak sida iki. Sap-sap menanu. Nggih, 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 sampun kita titiang ngiring. Jani, nak makejang suba nyén sumuyug ngatur ngalah, nggih, cenit kelih tua bajang. Nggih. Sing ada nawang peteng lemah, makejang nangun karya demi pati nawang, maketiasa kén bumi. Nggih. Jani kéné, Pan. Nggih, nggih. Sisih dadi nu kéné kena cek. Nggih. Dadi apa jani? Mapan nu ngalih dedauh kanggian jani kal ngatur yadnya nini, ngepah kayu bumi ini. Sung kejang siapa ya? Baru siapa ibu pengayam kejang? Sampun nanggep niki. Nanggep penglingsir-penglingsir, ané dut ngertining jagaté. Nunas kita kadi kena ketenangan segara makana. Penglingsir jagat duwé. Atur masing-masing, masing-masing. Yén sing kita ngertining jagat. Nggih. Sing tedun penglingsir-penglingsiré kadi kal ke tengah-tengah. Segara, segara. Dadi, oh, di Indonesia, kalau tedun. Kéné yén apa wikan, ngamel jagat. Oh, banyak sing jagat. Banyak, tapi ada yang pandang. Pang sida paripurna guminé, pang sing ada jenala apa-apa. Dasa mala panggilan lan lebur jani, pang sida paripurna bagian. Wih, Déwa Ratu. Nah, jadi, Jero Bendésa padahal sing bani numpang bémo, né sing bani. Masa? Au, orang biasanya numpang bémo. Nih, kéto. Semuyung kayun di dalam. Kéné pejabat ini. Jadi, mapan bener pang sing élah-élah, nggih, kéné monto, saktian ida, nggih, mamargi, benak-benak tadi. Sampun rauh ring sepi. Oh, sampun nedung saking dukun, nggih. Benak, benak, benak. Nah, nah, ya. Ayo, jadi. Iya, benar. Benak, benak. Permisi, permisi, benak, benak. Nah, belum ya, nah, belum ya. Belum, belum ya. Sangku, sangku, ini. Nggih, iya, semua, semua. Nggih. Ratu pengusir anak kami. Titiang ngalani kaya puniki. Titiang ngalani Ida Dwagung Lingsir, ngatur langsung kemana-mana, ring Sweta, Ledang, berkanang-kanang, berkanang. Nggih, ya, sapunika. jani, masih ada alatné. Kamu. Nah, masih ada. Ya, anaké, bener sing dadi kéto. Nang léncok, nang léncok. Nah, masih siap-siap nih kan. Tirta Mung Tama langsung misi bunga. Oh, begitu. Oh. Cang siang, cang masih. Sampun, Bu. Oh. Nggih. Mapan suba dedauh ané patut kamargiang jani. Sinada abang jani. Dauhin Serati tukang banten makejang, pang sida majang banten dini jani kal kamargiang upakara. Nggih, nggih, Bu, kita titiang naur kota. Nah, kai nada abang jani mari. Panyeroan, panyeroan makejang, Serati, pangandel, pangayah banten, nada abang, nada abang upakara né, mapan suba kalah akan nyanyi. Nada abang, nada abang. Nah, gitu, Bre. Ayo, lo, lo, lo. Kemana deh banten nih? Payah sih juga gini, banten sih bisa. Nah, jangan betul nih. Nah, pelan-pelan. Sama, sama, dulu keluar masjid, dong. Nah, di tengah. Belang pang sing kanti pilih pangider buana nih. Cai tejang sanggah cucukan. Tunggu pukul, Bang. Lu. Oh. Ya. Mapan suba jangkep pawilangané, papahang ija tongos pabantenan ini. Jani, ané barang, pangayah, ané barang, belum. Pangayah rejang apa luwih wewalin nih? Wewalin itu? Ah, bener. Inggih. Ini pangayah rejang, anjing, terus, anjing, terus, anjing. Duaning sampun jangkep puniki pawilane genah yadnya duene. Niki sampun ring pasisi bagian ring panjak-panjak duene. Duaning ratu pinaka pangraja karya, nek duenan karya ring mangkin, titiang nunas legan, mabaosan, pican baos seluruh yadnya puniki kawitin titiang. Men pelaku nek patut luput ya. Ya dah. Jangan pesan, cai. Ini berarti panitia, dia. Apa ditu? Ini, ini. Jangan mau soles-soles, ada jebak, bagetok ke sana. Wah, mangé niki. Ada di jalan mana niki? Enggak, ini tapi indah-indah gitu, kamu. Itu lo ketemu itu, ya. Sugro niki Pak Pulung. Oh, Pak Pulung, suara kau, apa, Pak Pulung? Apa, Pak Wartawan, Pak Pras, apa, Pak? Pengayah, pengayah, Bangga Sari. Sari, Cekeran, apa, Cekeran? Pengatur. Tapi nang lima kali kan apa? Pengatur, apa? Apa, apa? Coba pada kaya apa? Apa pada? Kamu nyangkep. Benar, benar. Apa jadi pun wantah katur yadnya. Salah katur kita Agung Lingsir. Ledang Ratu Lingsir. Ingat-ingat ya apa dan do jangan di pasih, beda, beda. Tapi kalau nanti, kalau Nggih, bagian titiang nika kalau aku mungkin jago tadi sama itu. Udah, sesari yang pun putar. Ken. Oh, jangan lagi kena transfer kan oleh bos. Nah. Nanti mati liur tuh, penting tuh. Oh, nggih. Wah, buka sih. Wah. Iya, ini ada pun, pun. Waduh. Yan puniki sampun mamargi yadnya duéné. Mugi ring wastu sangkaning upakara puniki mawastu jagat duéné tetep kajadi mula. Nah, mangkin duaning puniki kawéntenan duéné. Raris Cokor Déwa nglabuh wacana paringipun panjak-panjak duéné sané makardi indik yadnya puniki Ratu Agung. Suksma gelah Paman. Disuban sida Paman laksana, panguwat adat kuat ring sami-sami. Sida sahanan ngecek bener pangadadi déwa, sahanan buta pangadadi déwa. Mapan pang sida gelah nemu daripada Inggih, wadah patut kadi punika. Matur sisip pamit. Ledang pisan titiang ngwewehin baos beli. Pamekas, Paman. Kita masih panjak-panjak gelah di sejeroan. Apan pamargin upakara yadnya suba sida mamargi. Dumadak dumadik, sih Ida Hyang Parama Kawi, sangkaning upakara yadnya ané madan Asepit Sari, katur maring Ida, sida lantas Ida mapaica sinar suci, tur maning ngawinang prasida jagat lan sadaging jagat Bali gemah ripah loh jinawi. Rahayu suket tur indah. Sané mangkin beli. Adi, Nang Déwa Ngasih. Inggih. Yén moné kaluwihan segaran Déwa Ngasih. Né mula né lagi beli. Nugraha, nugraha titiang Ratu Agung. Menawi niki sampun pikenohnyané, palungguh Cokor Déwa Nang Yadnya ring penepi negara, sané kabaos Segara Kerti. Tuah misi buka rakus. Dun. Pamané. Duaning sampun sida mamargi, napi sané margiang beli pinaka yadnya, sampun nandang, sami punika malarapan antuk manah suci nirmala. Duaning jingak titiang mangkin, panjak-panjak duéné sami sampun lesu, sampun madaging taler napi sané apiang beli, né kinucap nangun set kerti luh. Inggih, malih pisan matur suksma, para lunas tepuk tangan, Ratu Ida Dané sareng sami, sapunika kasolahan drama gong olih paguyuban peduli seni drama gong lawas sampun prasida tampil ring penutupan Bulan Basa Bali ring rahina mangkin. Ledangan tunas titiang majeng ring Gubernur Bali, Wakil Gubernur Bali, Ida Sri Begawan, Kepala Dinas Kebudayaan, taler uleman sinamian, mangda ledang foto bersama sareng penari drama gong duéné.